Lu ambil tak bini lu ambil. Kasih tahu bini gua. Eh, bini dia ada 4, lo ambil 1 tinggal 3. Bebek, bebek. Betul, nanti. Banyak orang turun sekolah. Jangan lupa Subscribe, subscribe, tekan tombol loncengnya. Dicocol. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutung Gentar. Dengar ya? Itu apa ya? Bang, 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 bang. Itu deh mau apa-apa sih, bang? Aduh, abang sini atuh ah. Temennya aye. Aye takut. Mana takut siapa? Itu loh, bang, kayaknya suaranya serem. Kagak serem. Ah, bener. Bener, Bang. Bang, aye takut. Coba, coba diintip dulu, bang. Intip dulu, bang. Apa iya, bang? Beneran, bang. Orang demo kali, bang. Demo. Iya. Itu jalan dari laki kali. Jawara. Allah, oh, takut ah. Udah, abang aja deh yang megang mic-nya ya. Ayo kagak, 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 kagak dah, kagak dah, kagak, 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 kagak. Udah, kagak dah ya. Udah kaget tuh, Bang. Maafin saya ya. Ini ada apa rame-rame? Lu masuk komplek gue. Lu nggak tahu juragan gue lagi ada aja. Galak banget, bang. Dah. Bang, kalau saya gelondongan kayak cendane, roti gue pakai nasi. Ini rombongan dari mana lo? Dari mana mau ke mana? Lah, komplek gue kudu permisi. Oh, jadi lewat komplek. Abang kudu permisi. Eh, kudu permisi, bang. Jangan sondong-sondong aja kayak maling. Bujuk dah, Bang. Eh, Bang, maafin aye, Bang. Kalau kedatangan aye bersama rombongannya Bang Amar kurang berkenan di hati abang-abang dan empok-empok semuanya. Iya. Sebelumnya aye ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Begini, bang, makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Ayo datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Bang, masalah terima dengan senang hati urusan gampang. Kalau abang makan manisan buah kenari, jangan abang kena sama biji-biji. Oh, begitu? Kagak salah abang sama rombongan datang kemari, tapi saya pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan aye datang kemari? Belum tahu apa lo kemari mau ngombak. Bujuk, Bang. Bang, ada siang, ada malam, Iya. ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan antara perempuan yang ada di dalam, nggak bakal nih aye bersama rombongannya Bang Amar datang kemari. Oh, jadi perantaran perempuan yang di dalam datang kemari. Iya, betul, Bang. Sama alasannya ini. Bukan. Lu iya tuh. Ibu ini. Bukan. Oh, iya. Lantaran Po Halime. Sini nemplok sama nemplok gitu gadis. Lantaran Po Halime. Betul, Bang. Bang, kucing terbang kawan, terbang kawan sudah ditangkap. Gue cuma mau bilang, dia nggak ada perawan yang cakep. Bujuk, Bang. Lu tuh cakep-cakep semua tuh. Mana begini Eh, Bang, kudu bilang terbang kawan susah ditangkap. Ya, tangkapnya aja setengah mati. Di kampungnya Bang Amar bukannya ada perempuan yang cakep. Coba Bang Amar sama Po Halime sudah seperti hati. Ya kan? Ya lu tutup bekas di komplek gue. Oh, keras. Bang bilang sama juragan lu, kagak salah dia beli lemari tapi sayang rusak daun pintunya. Kagak salah lu sama rombongan datang kemari tapi sayang Mpok Halimah udah ada yang punya. Ada yang punya. Ada yang punya. Siapa? Gue ngapain lu? Buset. Buta yang punya. Lagi rujuk kurang gini, kurang iseng, Bang Amar jadiin. Mpok Halimah udah yang punya nih, Bang Amar beneran bakal jadiin. Boleh bilang aja kampung gue. Beres. Kan mending lu pergi ke sini daripada lu pergi ke Senayan. Mending angkat kaki dari kampung sini daripada rombongan gak Sampean. Oh, jadi lu sih gua. Bener. Angkat kaki. Angkat kaki. Angkat kaki dia Bang Amar. Oh. Harga diri Gua digituin, bocah juga bisa, emang terserah. Ada yang angkat kaki. Pulang, pulang, pulang. Emang ibarat baju kepala badan langsung aja udah jadi bubur. Biar kata ini, ayo mati kepala tanah bapak nanti ya yang gak bakal mundur. Buset. Bangkainya. Juragan, gimana juragan? Hajar. Ada. Iya. Ya, iya. Jadi sih enak begini saya kedua-kedua. Ayo, Bang. Balikan Betul aja duduk dalam paling kudu masaknya. Dia dari palang pintu gak bakal ngizinin dia masuk sebelum penuhi dulu persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Palang pintu. Palang pintu. Emang jangankan palang pintu, palang kereta tadi malam digigitin. Buset. Kalau lu mau nyetok pintu sampai mana pun nih, Bang Amar bakal turutin. Oh, jadi bakal turutin. Iya, Bang tangkap. Bang kepiting jepit kerangkang sembunyi lubang batu. Pasang kuping biar terang nih ada jagoan gue satu persatu. Mana komandan? Gue lagi ngapain? Dengan yang mau Kurang ajar. Lu nggak tahu nih kurus banget kayak batang cengkeh. Lain dulu sama. Iya. Ditiup, bebek tetanus loh. Emang kalau Pak Ijo tusuk belati naik perahu lurus jalannya. Iya. Di kampung sini banyak jago kejam mati amani dia jurus pukulannya. Musik. Cukup bang, kalau mau tahu lebih banyak nonton di YouTube-nya. Iya. Apa YouTube channelnya? Palang pintu gentar. Dia saya orang juga marketing mau lo. Di mana-mana jadi sih tepuk nyamuk, nyamuk Silat. Oh, jadi syaratnya joget. Joget lagi. Baru udah mentak begitu. Silat. Main pukul. Udah pukul mah, Bang Amar nggak usah ngelakuin lagi. Oh, dia jago main pukul. Pukul beduk maksudnya. Berarti pukul silat. Emang bintang salah-salah, hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan nih, jagoannya Bang Amar bakal ngadepin satu. Ayo bang. Ya. Oh. Ini motor gue. Oh, orang leasing nih, Bang. Orang leasing ya. Debt collector. Bang, bulan roh aja hitung-hitung baca nawinya kudu pelan-pelan. Nih hari ayam malu sama pitung kalau orang Betawi gak bisa ngaji dia main pukulan. Tahu, kayak orang Ambon. Bang, biar Ambon ganteng juga. Iya. Hai. Cukup, gak banyak-banyak tuh pada nyontek. Nyontek. Lu kata gua lagi ulangan. Gimana, udah boleh masuk belum? Belum. Berantem. Boleh, Bang. Jangan kan berantem di darat, di laut punya balik. Buset, lu bisa berantem di laut? Jebur pokoknya. Laut bego. Ya lu ngomong di laut. Gua kata lu hebat. Emang kompe air di laut, lubang lindung air yang pancingin. Coba-coba lu nyaut lubang hidung lu gua kecingin. Ujuk dah. Perkara dalam ya lu pancingin. Bang, kalau ngomong panjang lebar, Bang. Apa sih, Bang? Bang, pisau belati besar sarung tali, asap pelan-pelan jangan sampai gompal. Gua nggak mau ngerti, nggak mau peduli nih resolusi udah batal. Wah, kaget Ya, jangan tiru kalau gua bohongin tadi malam. Kenapa anak gue lu? kenceng banget. Kalau ada yang nyawer sih nggak apa-apa. Iya. Pelan aja, pelan. Ini kan begini nih. Set, gua begini nih. Set, set, dua. Itu. Set, set, set. Nggak apa-apa dibayar sih, lanjut lanjut dibayar. 100. Ntar ditambahin sama Bang Amar. Oh iya. Kalau duit gue cepet dah. Lanjut. Gue pukul tuh begini nih. Begini ya. Lah, set, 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 Orang tua kalau laki gue. Gimana ya? Aduh, temen gue lu jatuhin, gue belum tentu bisa lu jatuhin. Bang, lawan Bang. Ayo mau istirahat Bang. Gue. Banget jadi orang. Galak gue galak. Lu mau keras mau masuk juga? Dia gue mau keras. Bantu ngalang-ngalang rumah gedong di pinggir jalan. Biar kata tangan gue putung palang ulang. Nih juragan gue harus duduk di pelaminan. Juragan lu mau duduk di pelaminan? Iya. Bang, gue juga tebas. Duduk di amal. Hambal yang gue gulung. Duduk di ubin. Ubinnya gue Di bongkar. atas genteng. Panas bego, mas. Malam di atas genteng. Karaoke malam ya. Masih angin. Sakit kali orang. Eh bang, mendingan juragan lu suruh beli palu, pulangnya ke Mampang suruh beli kue. Ya. Bilangin sama juragan lu kagak gampang dapetin mantan gue. Lihat temen jadi Bang di sana tembok, di sini tembok. Tembok satu gue tentang jebol. Eh tampal udah goblok bukti lu kita tekan ompol. Eh gue kagak berantem ya, dicengin juga lu. Eh bang, pukul tonton kayu cerme, duit jigo pasang dadu. Yuk kita tonton rame-rame, ini dua jago pengen diadu. Nih. Cilok lu, cilok lu. Ah. Gimana Bang? Hah? Eh, enak aja lu. Gua masuk, masih ada gue. Kata juragan gue langkan mayat gue dulu. Tuh. Eh Bang, kalau datang di waktu johor ambil air wudhu, jangan sampai kotor. Di kampung lu balik ke sono, di depan gua lu bakal jontor. Tinggi jontor. Lawan Juga. Lawan, Lawan lakbet. lawan. Lakbet lawan lakbet. Wah, merah banyak Cinanya. Tanjung Duren banyak Betawi. Eh, baju merah siapa namanya? Gerak dikit patah tukang itu. Eh, di sini pakai nama. Iya lah, enak aja lu. Eh lu kenalin nama gua Abdul Somad Sayuti, orangnya ganteng, matanya jeli. Eh musuh kagak cari, tapi kalau ada pantangan aja buat lari. Eh, hebat juga lu bang lari. Bang mau lari banyak rombongan monyong. Lagi lu banyak ngomong. Takut. Yang paling enak makan sate. Ya. Di Keramat Jati. Oh begitu. Lu ngomong sate-sate, takutnya kita mati. Bang, ayo kalah bang. Apa kita nikah aja sama jaga sebelah? Ya. Jande dijari. Lu kalau dia nikah sama sebelah, yang lu kemana? Siapa? Lu lagi. Kalau udah siang jangan nyalain lampu kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu, mendingan abah yang lawan sendiri. Eh kalau jalan-jalan lawan tambah apa? Tuh bang katanya lanjut. Lanjut lah. Ya enak kita kedua-dua. Lanjut bang. Lu suruh lanjut mancing lu mancingin lu. Awas. Diambil satu tinggal tiga. Betul, boleh. Biar kata begini perawakannya bebek. Lagi. Pengantin tuh udah nggak sabar dong. Wow, mana lo? Udah. Masuk. Besok ulang tahun ayo. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love.